Tere, mina olen Kristiina ning olen Eesti koondise kaitsja ning MM-il hoidsin pealt Saksamaale. Tere, mina olen Marilis, olen Eesti koondise äramängija ja MM-il hoian pealt Inglismaale. Hispaania ja Sveits, ma arvan, et see tuleb üsna tasaagine. Ma eeldaks, et favorit on pigem Hispaania. Neil on seal väga palju kogenud mängijaid. Ma arvan ka, et Hispaania pigem on favorit, et kindlasti pärast eelmist mängu, pärast Jaapanile kaotust, nad on väga näljased ja tahavad tõestada nii teistele kui ka iseendale. Ma arvan, et Holland, Lõuna-Afrika on ikkagi Holland saab sealt edasi. Holland on praegu väga head minekut näidanud. Ma olen nõus, kuigi Lõuna-Afrika on ka jõudnud edasi, siis on väga head tööd teinud, aga Hollandil on läinud väga hästi siiamaani. Ja ma arvan, et Lõuna-Afrikal kindlasti on vähem kaotada, et nad on ennast piisavalt tõestanud. Et võib-olla selle poole pealt vaadates siis nad lähevad mõnes mõttes pinge vabamad sinna mängule. Kõik või mitte midagi. Aga jah, Holland. Pigem Holland. Meil on üsna ühtne tiim, et ma arvan, neil ei olegi nagu kellegi, kes selle otsaselt nagu väga silma paistab nii-öelda nagu, või eriliselt välja paistab. Et kui keegi tiimist nii-öelda puuduks, siis väravad jääks lõimata. Mul on jäänud mulle, et nad pigem see on nagu selles mõttes hästi ütlaselt jaotunud, et päris paljud on jalaval peaks olnud. Ei toetu siis ühele mängijale, et neil on nagu siuke. Et päris mitmekülgsed on praegu. Hispaania-Holland. Ma arvan, et Jaapan. Noor on praegu päris rabe. Noorral on natuke keeruline. Jaapan on nii disiplineeritud mängunäidanud ja kontrad. Jah, ma arvan, et Jaapan. Jah, Norra oli natuke vedas, et nad isegi edasi said, ma arvan, nii et... Norra otsi, kellega nad mängisid siin 6-0 just? Itaaliaga 5. Või 5 või? Jah. Pani tullu lihtsalt. No, mul ongi jäänud mulle, et USA kuidagi praegu ei ole nagu... kuidagi mingit kindlat plaani mingis mõttes. Või on jäänud vähemalt mulle... nende mängustiilist, et nad nagu üritavad kuidagi, aga ei ole nagu midagi kindlat, et või siis lihtsalt vastased on nii hästi, näiteks Portugal, et pani nii hästi need käigud kinni ja siis jäigi selline mulle nagu USA väga ei saaks kuidagi läbi. Jah, meil on jah, paliga seal üleval tegutsemise on natuke jääb ideedest puudu kuidagi. Jah, just, et ideedest tundub, et praegu jääb natuke puudu, et meil ka jõub tegelikult väga vedas, et nad üldse edasi saab. Jah, see oli minutite küsimusse. No, Jaapan. No, ma tahaks loota, et USA, aga ma ei ole. Ma olen sõndel usetsi. See läks äge, kui nad saaks edasi. No, väga tasavägine on olnud, et on väga, või noh, mitte väga palju üllatusi, aga ikkagi üllatusi on tulnud, et eks mulle jääb iga rohkem, et siin Saksamaa siin välja kukkus, et pole on kedagi panna. Pole, ka pole tiimi reidma. Jah, ma ütleks ka, et tästi tasavägine on olnud päris palju üllatusi, just MM-i debutantide poolt. Ja minu jaoks võib-olla kõige meeldejäävam või kuidagi mõnes mõttes šokeerivam oli see Jaapani 4-0 võit Hispaaniale.